بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المؤلف رحمه الله: يسن من أعلاها، والمسجد من باب بني شيبة، فإذا رأى البيت رفع يديه وقال ما ورد، ثم يطوف مضطبعا. يبتدئ المعتمر بطواف العمرة، والقارن والمفرد للقدوم، فيحاذي الحجر الأسود بكله، ويستلمه ويقبله، فإن شق قبل يده، فإن شق اللمس أشار إليه، ويقول ما ورد، ويجعل البيت عن يساره ويطوف سبعا، يرمل الأفقي في هذا الطواف ثلاثا، ثم يمشي أربعا، يستلم الحجر والركن اليماني كل مرة. ومن ترك شيئا من الطواف أو لم ينوه أو نكثه أو طاف على شاذروان أو جدار الحجر أو عريانا أو نجسا لم يصح، ثم يصلي ركعتين خلف المقام. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra ka diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗo on ɗoo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O naatani en ɗoo non jooni harminanɗo hajju on maa umra on, si o hewtii Makka, ko honto o naatiranta saare Makka nden? So hewtii ka suudu Kaaba kadi, ka juulirde suudu Kaaba, ko honto o naatiranta juulirde nden? Ari hadiis wonɗo ka Sahihayn, wonde Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, ko o naatirnoo ko ka ɓuri toowtude ɗon e Makka. Ka ɓuri toowude ɗon, Hajuunu ton, Hajuun o iwri, o ari, ko ɗon ɓurnoo toowude. No ndi Makka ko waadi, ko aynde wonde hakkunde pelle ɗiɗi. Ka ɓuri toowirde ɗon non, ko ɗon Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam naatirnoo. هل كان ذلك اتفاقا أو كان قصدا؟ يعني، هل هو اتفاق أنه دخل مكة من أعلاها لأنه كان أرفق له، أو هو قصد بأن يدخل مكة من هذا المكان لأن دخول مكة من هذا المكان هو الأفضل؟ وقع الخلاف بين العلماء في التعليل. Yani, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɗon o naatirnoo. Kono jooni o naatirgol ɗon no waawi wonde gootel e piiji ɗiɗi. Imma ko ɗon ɓurnoo mo newanaade. Jooni o iwii Madiina, o ari, o taw ko ɓuri mo welde, ɓuri welde rewande mo o hewta suudu Kaaba ko ngol laawol ɗon. O jokki ngol laawol ɗon, o naati suudu Kaaba. Ma a'a, Allahu subhanahu wa ta'ala hollii mo wonde ko naatirgol ɗon ko ɗon ɓuri moƴƴude, hay si ko ɗon ɓuri sattude. Woɓɓe goo karamokooɓe ɓen wi'i ɗun ɗaa, woɓɓe goo wi'i ɗun ɗaa. Si tawii en woni, en wi'i ko, yani, waqa ittifaqan, yani, hawrondir tun, ko ɗon ɓuri mo newanaade, o naatirii ɗon. Tan haray naa bee an takkoyoɗaa haa rewaa ɗon, naatiraa ɗon. An haray an kadi ka ɓurma newanaade woo fii hewtugol suudu Kaaba ko ɗon naatirta. Si ko Jidda ga iwruɗaa, si ko nokku goo iwruɗaa, ka ɓurma weeɓande woo. Si en wi'i, "Dakhala Makkata min a'laha qasdan," si en wi'i Nelaaɗo ko naatirnoo ɗon ko tawde ko ɗum o faandi, ko ko anniyaa, naa ko fepporiri, naa ko waɗiri tun ɓay ko ɗon ɓuri newaade, ko ko huulanaa. Ɗen anndi kala Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko o waɗiri huunde, tawi ko anniyee o waɗiri, ko yowondiri e dewe ɗen, haray ko ɗum ɗon woni sunna. Ɗon haray an kadi, ko si tawi tampintaama haa, ko yaa eto haa rewa, takkoyoɗa haa hewta nden nokkuure ɗo naatiraa ɗon Makka. Wal ashbahu annahu waqa ittifaqan. Ɓuri nandude kon, ɗon ɗon hawrondir tun, ko ɗon ɓuri mo newanaade, o naatiri ɗon. Ka o yaltirnoo ɗon, ko ka ɓuri joltiroyde ɗon, kharaja min Kudan. Ko ɗon ɓuri joltirde e Makka ɗon, fayda ko sorgol feƴƴa. Hara yimɓe reenaama. Woɓɓe fuqahaa ɓen ɓe waɗi taalilaat, ɓe inni naatirgol ka ɓuri toowirde Makka ton, puisque on kala naatoowo ɗon, hara yimɓe Makka ɓen fow no reeni mo. Wo ko wasi ɗon ko sunna no yiɗaa, yimɓe Makka ɓen nun law, bal hay fewndo ɗoo, wa'awa law, kono hay fewndo ɗoo, ɓe jogii nafoore moolanaande e ko yimɓe arata hajju kon, e ko arata umra kon. Law nun fayda hari ko ɗum ɓe wuuri, ko yimɓe arooɓe hajju ɓen, law nun hari cuuɗi ɗin ɓe luwintaa. Taban ɓe kurkanto hajjiyankooɓe ɓen moƴƴi, addangol ɓe ndiyan, ɓe foolondiray, hiɓe sendi ton service on mo bee ko watta kon gorol gorol. Gorol goo ɓen ɗon ko wernugol hajjiyankooɓe ɓen, gorol goo ko addangol ɓe ndiyan, gorol goo ko wallitagol ɓe fii no ɓe wanngora. Wano non non, wano non non. Kono kala yahoowo, kala yahoowo Makka, si tawii mo taganaa ko fanɗi o, hara no woodi ko anniyanii yimɓe Makka ɓen ko wi'etee kon hadiya. Fayda ko ɗum ɗon, ko ɓurnoo kon ngurndan maɓɓe ɗan, ko e hoore ɗum ɗon wonnoo. Ko ɗum hara hiɓe yeli yo arooɓe ɗuuɗu. Jooni non, si ɓe yi'ii yimɓe hajjiyankooɓe no ara buy, ɓerɗe maɓɓe ɗen hentoto, ɓe welto, o ɓe heɓii kurkanteeɓe, ɓe heɓa baraaji e muuɗum, awa kadi ɓe heɓii neldooɓe. Kono neldooɓe ɗuuɗi ɗoo welirta neldeteeɗo. Jooni non, naadugol welo welo, weltaare e ɓernde siɗɗo muuɗum julɗo, ko heɓir ɗum, ko ka baraaji heɓoto. Jooni yo rewe ton, ɓe ari ɓe na, "Ye, awa hino kadi, hino jamaa kadi no ara to, woɓɓe kadi no ara to. Ye, a haynike ɓe arooɓe to, a yii, he hino ɓe. Ye, awa ɗoo, hikka kadi welay." Fuqahaa ɓen ɓe addi ɗin ta'lilaatiji. In kana fiha nazar. No anndaa kan, sa weltini julɗo musiɗɗo maaɗa, tawi na e hoore yeddugol Alla, hara ɗa jogii baraaji. Kono, no wayi wo, no wayi si yimɓe ɓen hewtii Makka, woni ko ka jolti ɓe rewi, woni ko ka toowi ɓe rewi, yimɓe Makka ɓen anndaa ɓe hewtii. Sabu haa fewndo ka fewnduɗen ɗoo, yimɓe Makka ɓen no jogii naftorgol hajjiyankooɓe ko yahata ton kon, jogiiɓe cuuɗi, ko ka cuuɗi maɓɓe luwetee, ɓay jooni luwete. Awa, yeeyooɓe ko yeeyata kon fow, ko ñaameteeji, ba ko conci, ko ɗun ɗoo, ko ɗun ɗaa. Haray fewndo ɗon ko marsata, fewndo ɗon ko marsata, si naa fewndo ɗon. Mo bee ka gollata kon, si ko doginooɓe otooje, ko mo bee, haray si ko mouvement mo tawata, fop kala wonɓe ton, mo bee heɓay nafoore e nder on période ɗon. Ɗun ɗon ka sikke alaa e muɗum, kono yarli haray ɗun ɗon yastalzim haray yaltutugol hollitoo wonde awa haray men arii. Zahir, ko mi faami kon, laysa maqsudan. O wi, yusannu, no sunninaa, ay yusannu, wa yusannu dukhulu min a'laha, ay min a'la Makka, wa huwa Kudaa. Ko rewugol haju non, Shari'ul Hajju to, aroya, Hajj Ma'abida, rewa ɗon hari ko non, tabi'iyan no wonirno law non, hari ko ɗon ɓurno towtude. Kono jooni, muraadu ndun sanzi jooni, pelle nokkeeli goo feppitaama haa jolti, tarawje waɗaama jooni, ɗun ɗon, wi'ugol jooni ko yo naatire ɗoo, ko ɗon hajjiyankooɓe ɓen anndoto hajjiyankooɓe ɓen arii buy maa ɗuma, ɗun ɗon lam ya'ud lahu wujudun aw fa'ida. Hajjiyankooɓe ɓen ɓe aray min kulli fajjin amiq, kala nokkeeli ɗin fof ko ardete. O wi, wal masjidu, aw wa yusannu ad-dukhulu al masjida, wa yusannu dukhulul masjida, dukhulul masjidi min babi Bani Shaybata. Babu Bani Shayba, fewndo ɗo dambugal ngal alaa. Laysa lahu wujud, jooni alaa few. Ɓay babu Bani Shayba ko on tumaati nde juulirde nden fewndo ko tawata hari juulirde nden e mas'a on yawgol hakkunde Safa e Marwa, hari nano ko ngootum. Hari ko ya yaltu ka juulirde fes, yaha ɓaawo, ko ɓaawo juulirde nden ko taw Safa e Marwa woni. Jooni non juulirde nden naadi Safa e Marwa nder muɗum. Jooni, fuɗɗagol juulirde nden, fuɗɗagol naatugol ka juulirde, haray a hewtaali Safa e Marwa. Ko tuma naatuɗaa ɗon non, si ko ɓaawo ton iwruɗaa, si hewtaa non Safa e Marwa. Hiɓe holla ka ɗum wonnoo ɗon, babu Bani Shayba. Kono, far jooni, no fow, si wonaa ta kamɓe annoo ɓe inna ko ɗoo wonnoo. Ɓe maana jooni no wawa ka nder juulirde ɗoo jooni ɓe inna, a, ko ɗoo babu Bani Shayba ko ɗoo wonnoo. Kono jooni, babu on dambugal ngal wontiroyi ɓaawo to jooni, ɓandu fof liɓaama, waɗaama taw si a yanñaama. Kono jooni sen farli, artiraama ko wonnoo kon law. Artiraama jooni, waɗaama ɗon maadi jooni, ɗon kadi no maadi ndi wonirnoo non fewndo on tumaati. Ko wonnoo haddu on juulirde nden kadi hattunoo ɗon, miiru waɗaama ɗon, waɗaama qaws, waɗaama baabu, inna baabu Bani Shayba. Jooni haray a argol na taroyoɗaa haa hewtaa ɗon, si naatiraa ɗon, hay si tawii na ɗon ɓurma ɓattaade ko sunna, ka aydan haada waqa ittifaqan. Si en wii waqa ittifaqan, la, la yalzam. Bal wala sunna. Si en wii waqa qasdan, inna naam, haray istinanan bi fi'li nabi sallallahu alaihi wasallam, a taroto haa hewtiraa ɗon, naatiraa ɗon. Si tawii no newi. Ko wi'ɗen ɗaa kon naatugol Makka ngol, e ko ɗon wi'en ɗoo kadi, ko ɓura tanƴineede ɗoo feppondir. Tun Nelaaɗo o naatiri ko ɗaa o naatiri. O tawi ko ngal dambugal ɗon, ko ngal ɗon ɓuri ɓattaade mo, ko ngal ɗon ɓuri newanaade mo naatirgol, edi taaroyagol. O naatiri ɗon. Wa alay, haray an hajjiyankoojo on, ka ɓuri newanaade ma o naatirgol ka juulirde suudu Kaaba, naatir ɗon. Hiɓe waɗi dambugal wongal jooni naatugo Safa to, naatirɗe ɗen, wonande iwrooɓe Gaza ɓen. Hiɓe waɗi dambuɗe inniɗe ɗon, no windi ɗon dambugal Baabu Bani Shayba, Baabu Ali, Baabu Qurayshin, Baabu Bani Shayba. Ɗen fof hiɗe ardindiri ɗen, kono lasli ɗen, ko gaani ɗo ɗe moƴƴina. Ɓe innitir tun ko dambuɗe wonnooɗe ndertooɗe, ɓay tun maadi ndin liɓaama, jooni maadi ndin artiraama gaani ga, fii kala fewndondira. Kono ɓay ko telen senngo wooto, ɓe innitiri non, ɓe inni ɗo ko Baabu Ali, Baabu Bani Shayba, Baabu Quraysh, Baabu Marwa, Baabu ɗum ɗo, Baabu ɗum ɗa. Kono na ndi maadi ɗon, ɗen dambuɗe wonnoo e muɗum. Jooni non, hajjiyankooɓe jannguɓe ɗum ka defte ɓen, woɓɓe maɓɓe, haray ɓe ɗaɓɓi, enne, ko honto Baabu Bani Shayba woniri? Ko ɗon men faalaa naatirde. Taɓanno non, si ko wonirɓe telen ngon senngo ton, no newoo. Kono si ko wontirɓe cenɗe goɗɗe goo, so a wii jooni ko yaa takko haa ɗaɓɓitoyaa Baabu Bani Shayba, naatiraa ɗon. Nde ɗa yaltoya, ɓe wi'a, enen men yaali dow hajjiyankooɓe amen goo. Walla men ɗaɓɓutude. Idan, ka ɓuri newanaade on tigi, on tigi naatir ɗon. O wi'i, "Fa idha ra'a al bayta," si o haynike, haccike suudu Kaaba ndun. رفع يديه, o towna juuɗe makko ɗen, وقال ما ورد, o wowla ko joli kon. Taban suudu Kaaba ndun, laawol ma aranol, yiitere ma no wi'a cip e mayru, ko so'ataa ɗon kon, a heɓataa ɗun aduna hande kadi. Nden so'ande ɗon, ngon welo welo ɓernde ɗon, ndun mbele nduru ɗon, ɗen dakamme ɗon, ko nden nde wootere pet. A heɓitataako ɗun. Si tawi woni a neeɓii ton, a wowtii, tawa e hande kadi ta haccitande ma ala. A naata e wurin ka juulirde suudu Kaaba, ta no woodi goɗɗum goo ko yilɗa e ndaarugol, hara wonaa wurin yo gite ma ɗen yanu e suudu Kaaba ndun. Ɗun كثرة المساس، كثرة المساس يزيل الإحساس. Ani woogondirgol haa a itta e mirin. Jooni non, si on tigi haccike suudu Kaaba ndun, ari e batteeji, e du'aaji, kono فيها مقال, ɗi fow majji, konnguɗi no jokki ɗi, wonde on tigi wi'u, اللهم زد بيتك تعظيما وتشريفا ومهابة، وزد من حجه أو اعتمره تعظيما وتشريفا وإيمانا ومهابة. Kono haala ɗuuɗuka no jokki ɗin batteeji, wonde est-ce que Nelaaɗo wanno ɗun? Ari e sahaabaaɓe goo, filla e sahaabaaɓe goo ɓe wanno. Kono Nelaaɗo yarli wanno. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe ɓen ɓe inni sella hadisaaji ɗin. Goɗɗi goo no ka Sunanu Bayhaqi e ka Sunanu Daaraqutni. Kono ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e karamokooɓe ɓen no wi'i ɗi sella. Woɓɓe حسنها بعضهم بالطرق والشواهد. Si tawii wonii ɗi sellaali, so en ƴettii konngol wonde ɗi sella, hara ɗi gollitirtaake. Sabu gollitirgol hadiisi mo sella, maanaa ko wurnutugol sunna mo wonaa sunna. Ko waɗugol ko woni sunna tawa wonaa sunna. Haa to ñinaa hadisaaji, sunnaaji selluɗi ɗin, ɗin ɗon gaynanay en. Bal hay sunnaaji selluɗi ɗin foppu ka dewe en waawataa ɗi waɗde ɗi fow. Hakken ko ɗi ɗuuɗi, hakken ko aamuɗen. Jooni non, no teeni ronki, ko honɗun teeni ɓeydani? No aanidi e noppi muuɗun, ko honɗun kadi falii e peeteeji? Si tawii hay sunnaaji selluɗi ɗin fottaaɗi e sellugol muuɗun, en waawaali huutorde ɗi fow. Alaa ko ɗaɓɓoyen kadi goɗɗi goo, moƴƴinen ɗi haa gaynen bakken ɗon maara ko sunnaaji lo'uɗi gollitiren. Idan si tawii ɗun ɗon tabitaali, si on tigi suudu ɗun hay fus alaa ko o wowla. Hay huunde alaa ko o wowla. Kono no anndaa ko sabu yiɗugol taguɗo suudu ndun on, yiɗi waɗugol ko o yamiri kon, yiɗi ɗin nokkuuji ɗi kanko taguɗo nokkuuji ɗin o teddini, ko ɗun immini on tigi ka makko yaya hewtoyi. Ko ɗun waɗi haray mo teddini suudu Kaaba ndun. Pellet, suudu Kaaba ndun, ko kaaƴe no mahiraa, kono wa cuuɗi men mahiraaɗi kaaƴe ɗin. Ɗun kan, bidun shak. Kono fii huunde no teddi, a teddinirtaa nde sinaa ko yamiraa yo nde teddinire kon. Jooni haray, si on tigi naatay ka juulirde suudu Kaaba, yaani no woodi ko janngetee ɗon ka defte, on defte fiqhu, haray ɓe waɗi ton bus du'aaji hertiiɗi e kutayyibatul hajji wal umra. Deftoy kadi no waɗa fii hajju e fii umra, sifatul hajji e sifatul umra, yimɓe bo no walli fii, hay yettisooɓe no walli fii ton defte. Defto e muɗum wowli, wowli, wowli piiji, sa ari ɗo ko ɗum ɗo wiyata, sa feƴƴi ɗo ko ɗum ɗo, sa cilike ɗo aranal ngal wi'a ɗum ɗo, ka ɗimmal wi'a ɗum ɗo, ka sawto arano on wi'a wowla ɗum ɗo, o du'a ɗo, ɗimmo on ɗum ɗo, maqamul multazim ɗum ɗo, maqamu Ibrahima ɗum ɗo, sa haynike, sa hucci, sa fewti, no wowli, haa kala wo ko memminotoɗaa no woodi ko ɓe wi'i ko ɗum ɗo wowlete fewndo ma ko ɗum ɗo watte fewndo. Fayda ko ɓurdude kon e ɗin ɗon fof na ko tabiti. Si tawi tabita, en yangata hoore men e mum. Idan sa naatay ka suudu Kaaba, ka juulirde suudu Kaaba, ko naatirta ka juulirde suudu Kaaba, ko naatirta e juulirde luttuɗen ko fof. Honno naatira koyngal, attora koyngal ma ñaamal ngal. بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم افتح لي أبواب رحمتك. Ay, du'aaji arɗi non. Lanni. Ko ɗum ɗoo woni ko haani kon, ɗum ɗoo woni ko selli kon. ثم يطوف مضطبعا. Konngol makko ngol ɗoo ko feeñi kon wonde si on tigi naatii ka suudu Kaaba, e naati ka julde suudu Kaaba, hatonjinaa himo juula tahiyatul masjid. Ɓay, ثم يفيد، هذا الحرف يفيد العطف وأيضا تعقيب. Ɓaawo ɗum ɗoo, ko ɗum ɗoo wattee. Si on tigi haynike suudu Kaaba non, o janngi du'a on no o wiiri ɗoo non, on tumaati o wanngo. O lombaali ɗon, yo juul darɗi salmingol suudu Kaaba. وهو كذلك. من دخل البيت قاصدا الحج أو العمرة فلا يسن له أن يصلي ركعتين تحية للمسجد، بل يطوف فطوافه ينوب عن تحية المسجد، الركعتين تحية للمسجد. أما من دخله للصلاة أو لأي شيء آخر، فهو كمن دخل في أي مسجد من المساجد، فيسن له أن يصلي ركعتين تحية للمسجد. Mo naati ka suudu Kaaba, ka julde suudu Kaaba, honɗun naadi mo? Ko himo harminani umra, ko fii waggol umra. Oɗo so hewti direct, ko yo ar ka Hajarul Aswad. Si tawii no newoo, o jogito hannde ngo lunnoonde, o fuɗɗo wanngagol makko. Wonaa yo juul taw darɗe ɗiɗi, on tuma non o fuɗɗo wanngagol ngol. Kono si ko hajju o ari, himo anni hajju ko o mufrid, maa ko o qaarin, yo hewtu tun, o fuɗɗo tawaaful qudum si tawii ko o mufrid, si tawii ko o qaarin, maa ko o mutamatti, o fuɗɗo tawaaful umra. Amma si on tigi ari, wonaa o harminanaa, naa hajju, wonaa umra. O ari, masalan, ko jooni o weeroyiino, mo ari non juulugol fanaa, maa juulugol alansara, maa futuro, maa geeƴe, maa subaka. Mo ari tun ka juulirde. Oo ɗoo, haray hino yiɗaa ko sunna, yo juulu darɗe ɗiɗi taho, non so jooɗo. Wano woni non e juulɗe luttuɗe ɗen. Wiɗo, ثم يطوف مضطبعا. الاضطباع ko yaltintingol balawal ñaamal ngal. Waanaare makko ne enen wani worɓe ɓen, ɗen anndi ko waanaaje ɗiɗi on tigi o harminta e mum. Haddoo wonde gude ɗiɗi, o haddoo wudere goo, o waanoo wudere goo. Jonno so ari ka fuɗɗagol wanngagol, tawaaful umra, ma tawaaful qudum, ɗo tawaaful qudum ma tawaaful umra, ɗo waɗu ittibaa, ɗum woni o waano façon feereejo. On ngol waanagol ɗon ko waanagol dewal. Ɗum woni o sornita waanaare nden ka lewñarki junngo makko ñaamo. O rewna ɗo. Balawal nanal ngal, ngal ɗon buumo. Balawal ñaamal ngal, ngal yaltita. Ko waɗi o rewnu wudere nden ley ka lewñarki ga. Ɗum wiyetee ittibaa, ɗo yaltita. Awaama e yimɓe buy, ɓorde ka ɓe harmini, ka ɓen لبيك اللهم عمرة متمتعا بها إلى الحج، أو لبيك اللهم عمرة، أو لبيك اللهم حجا، أو لبيك اللهم حجا وعمرة. Ɓorde ka woni ka miiqaat, ko non ɓe woni e gerdude. Ɗo haa ñande ɓe bugo e Jamratul Aqaba. Si tawi ko qaarin maa ko mufrid. Haa ñande o gayni umra makko on fes, si tawi ko waɗɗo tamattu maa ko umra tun o waɗani. هذا جهل, ɗum ko majjere nano. Fakat ko fewndo ka on tigi wangoto tawaful umra on. Ka wangoto ɗon pet. So o gayni ɗo nde mo yaa Safa Marwa ko ittu o wano, o suuma balawal ngal ɗo. Ko wi'uɗen kon ka hajju, Fayda golleeji hajju ɗin fop ko ta'abbudi, laysa mu'allala. Ahkam ta'abbudiyya laysat mu'allala. Golle hajju ɗen fop fayda. Dewe ko watte ka hajju kon fow, a wi'at, a anndataa ko fii honɗum. Allah yamiri Nelaaɗo yo waɗu, o waɗi. O wi'i en, "Khudhu anni manasikakum", ƴettee e juuɗe an ɗo dewe mon ɗen. Telen ka, ko yowondiri dewe ɗen fow tentinii ka hajju. Alaa ko waɗaa, sinaa an kadi waɗaa ɗum. Naayugol no min haqqillan ƴettaa ɗum, ɗum ɗo vraiment ko fii honɗum? Ko fii honɗum? Sa addi ton ko fii honɗum, yahoyay haa foygintinnaa ko teddi. Maa accaa ko a haanaano accude. Non, non, ɗum haa ton jinaa ko on fii honɗum immi yahi e boowal Arafa to, ko on yahi ñalloyi ton. Fii honɗum? Hono arti waalugol Muzdalifa, ko no hay on tigi arta waala ɗaa ma on tigi warani ma on tigi warani. Fii honɗum ƴetti hayre bugi, a reenaa ko wonɗaa e fiɗude. Ɗa bugoo tun. Fii honɗum ari lunni hayre. Fii honɗum taari ani fii honɗum yaago Safa ma, yaha haa hewtoya ton, arta ga kadi, yahita kadi, arta. A na goɗɗo ɗa raɗaade, na goɗɗo ɗa ɗaɓɓoyde ton. Kono Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Allah yamiri mo yo waɗu, an kadi a waɗay. In ahkam ta'abbudiyya. Hiɗa nana jooni paykun ma inna, ƴetti nde hayre ɗa naɓa nde bugoɗaa ɗa. Tawa huunde hay fus alaa ko faandiɗaa yo waɗu sinaa ndaarugol ene, est-ce que ko eltugol mo, est-ce que si a yamiri o, o waɗay? Ena to ƴetti nde hayre ɗa naɓa nde bugoɗaa ɗa. Hara huunde sinaa alaa ko faandiɗaa ɗon, nden hayre nde woni ɗon nde lorrataama, si nde naɓaama to nde nafataama. Kono waɗaa ɗon, ɗum wiyetee ta'abbudi. Idan on, ɗum ɗon ko non on tigi waanorta. O wi'i si ɗum gasi o waanike nden waanaare ɗon ka wangagol, yabtadi'ul mu'tamiru bi tawafil umrati. Wonɗo e waɗde umra on, ko o fuɗɗortoo ko wangango umra ngon. Sawa'an kana mutamatti'an aw kana qarinan aw kana jaa li umratin mustaqilla. Jooni umra ko nooneeji tati. Immagol yaha waɗa umra hara na e lebbi hajju ɗin. Wano fewndo ni goɗɗo immo yaha waɗa umra. Ɗo ko umra tun ko humondira e hajju few, o alaa fus relation e hajju. No woodi umra goɗɗo goo, himo feere kono ko e fewndo lebbi hajju ɗin o waɗa, tawa on tigi no anni kadi o hajjay e nden hitaande ɗon. Ɗum haray ko umratu tamattu'i. Ko woni so o gayni umra on, o mekoto, o waɗa tahallulu, haa tuma hajju ngun hewti, o anniyano hajju on ka nokku ka o woni ɗon. No woodi umra goɗɗo goo ko jillindiraaɗo e hajju on ukkindiraa. Sertataa ka on tigi fuɗɗii haa tuma o gaynoyi hajju ngun, fof no jillondiri, ɗum wiyetee qiraan. Ɗii ɗoo nooneeji tati non, si ko ɗum ɗoo on tigi o anniyii, so hewtii taho ko umra on o fuɗɗorta. O wi'i, "Wal qaarinu wal mufridu lil quduumi." Donc, waɗi o wi'i, qaarin, o waɗi qaarinu on ko watta ko tawaaful quduumi. Kono qaarin, tawaaf makko on ko tawaafu umra. Ɗon ɗon ɓuri sellude konnguɗi karamokooɓe ɓen, kono kanko o ƴetti wonde qaarinu on e mufridi on, kamɓe ko tawaaful quduumi ɓe watta, ɓe watta tawaafu al umra. Kanko ɓay nde wonno umra on e hajju o naatondiri. Kono ko selli kon ko tawaaful umra. Nde wonno, waɗɗo qiraan no waawi firtugol watta tamattu. Waɗɗo qiraan ɗo e o waɗde sa'ayu, ma o gayna tawaafu on, o fuɗɗo sa'ayu, mo waawi firtude few. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o wi'uno, "Si mi addoraano hadiya an on, mi firtayno, mi watta ɗum ɗo umra feereejo. Si mi gayni umra on, mi mekko, mi waɗa tahallul, on tuma mi waɗa hajju on feere, waɗen tamattu." O wi'i, "Kala e mooɗon mo addoraani hadiya, yo mo waawi firtude, yo firtu, maana watta tahallulu so o gayni umra on." Hoore fof ko Nabi sallallahu alayhi wa sallam harminoo kon, ko ɗum o harmin, ɗum ɓe harminno. Ko ɗum o harminno, ko ɓuri sellude ko konnguɗi karamokooɓe ɓen, ko qiraan o wanno. No haala buy yarli ko ifraad o wanno. Hadis Aisha on ko ɗum woni, ko ɗon woni ko tindinta. Hadis Jaabir on ko tindinta ko qiran o wanno. Hadis Abdullah ibn Umar on, hadisaaji buy no ari, ɓurɗi sellude ɗin ko wonde ko qiran o wanno. Kono o wi'oy toon, "Law istaqbaltu min amri mastadbartu, lama suqtul hadi, wala ahlaltu minha wa ja'altuha umratan." Idan holli wonde qaarin ko tawaful umra o watta, ko woni o sendindirta. Maana hakkunde mufrid e qaarin, ngaroyay jantagol ɗum no yeeso. Golle maɓɓe ɗen ko gootu. Ko serti ko nokkel ɗiɗi. Qaarin on kañum no waɗɗii mo ƴiiƴan. Mufrid kañum ƴiiƴan waɗɗaaki ɗum. E ngol konngol ɗoo wonde kanko konngol ɓurngol sellude ngol, qaarin on kanko nde mo wanngoo ka hewtugol, kanko anniyotoo ko wannganagol umra on. Mufridi on ko anniyotoo ko tawaaful qudumi. O wanngaango, salminirgol suudu Kaaba, hewtugol aranun ɗum tawa ka suudu Kaaba, ko yo on tigi taaro suudu Kaaba non. Wa alaa kullin, foti ko ɗum ɗaa o anni, foti ko ɗum ɗaa o anni, kono fayda golle maɓɓe ɗen serta, kamɓe ɗiɗo qaarin on e mufridi on. Wi jooni ɓee ɗoo arɓe fow, ɓe fuɗɗoto wanngagol. Jooni si en ardi, an hiɗa anniyi tamattu. Min miɗo anniyi qiran. Oo ɗaa no anniyi ifrad. En tato non en ardi e bis gooto, en hewti, en weeri nokku gootu, en joɗɗini cawlo e meɗen, en salligike, en ari suudu Kaaba. En fof en wanngoto. En yaaday. Wanngaango men ngon no fota ter. Ko honɗum senndi en? Ko anniyee on. Oo ɗaa no anniyii ko umra. Oo no anniyii ko tawaaful qudumi. Kono golle ɗen ko goote. Jooni non no ɓe gollirta, o wi'i, "Fa yuhaadhi al-hajara al-aswada." Kanko wonɗo e waɗde tawaafu on, o aray o fewndondira. Haadhi ko feppondirgol ni. O fewndondira e hayre ɓaleere nden, al-hajar al-aswad, hayre ɓaleere. No ari e riwaayaaji goo wonde hayre nden ko ndaneere nun, ko kaaƴe e kaaƴe aljanna. Woɓɓe inni ko konngol sahaabi, konngol Abdullah ibn Abbas. Kono Imaamul Haakim Naysaburi e woɓɓe goo, Imaamu Tirmidhi e hoore muɗum no filli wonde Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o maaki Hajarul Aswad ko hajarun min ahjaril janna. Kana abyada wa sawwadathu khataya bani Adam. No woodi wi'ɓe hadis on no selli, woɓɓe wi'i hadis on o sella. Si o selli, wonaa ko hawnani Allah, Allah no waawi ittugol ko rawni watta ko ɓawli. Mo waawi ittugol ko ɓawli o watta ko rawni. Nde wonnoo ko kanko o waɗi huunde nden tawi nde alaa few. Wonaa ɗum ɗon fof himmi, hayre nden woni ko hayre aljanna, woni nde rawnuno, si nde ɓawli, woni ko bakkaatuuji ɓiɓɓe Aadama ɓen ɓawlini nde, kono bakkaatu wonaa ko yi'otoo, wonaa ko memotoo, ko huunde shay ma'nawi. Kono Allah no waawi waɗde sabu ɗin bakkaatuuji ɗon, kanko o ɓawlina. Wonaa bakkaatuuji ɗin kanji tigi ɗi ɓawlinta, no waawi wonde ɗum sabu, ɓay jooni bakkaatu no wona sabu goɗɗo naata yiite. Wonaa bakkaatu woni e rondaade mo naɓa, kono woni sabu. Ko waɗi sabu huunde nde ko woni sabu kon ɗum huunde no askintinne e muɗum, golle no askintinne e sabu on. Wala ko ɗum no fof wonaa ko himmi. Hayre nden, ko nde hayre, nde nafataa, nde lorrataa, no Umar wi'no non. Ar ko o lunnoto hayre nden, o inni, "Miɗo anndi goy ko hayre. Inni a'lamu annaka hajarun. La tadurru wala tanfa. Lawla anni ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yuqabbiluka ma qabbaltuka." Miɗo anndi ko hayre. Tun, simple hayre. A nafataa, a lorrataa huunde. So wonaa tawde mi yi'ii Nelaaɗo no lunnu ma, mi lunnotono ko ma aslan. Ɗum ɗo woni aqida selluɗo on, wonaa at-ta'alluq bil mahsusat. Jooni hannde so a yii yimɓe ɓen, ɓe aray, machallah, kala ka woni e suudu Kaaba, hiɓe mema, hiɓe sikkani ko ɗum ɗon wona e reweede. Barkinorgol, ɗuɗɗingol barkinorgol ngol, ara mema ɗo, mowla ɗo, fitta ɗo, ɗumanno ɗo, ƴetta conci muɗum, bakka ka suudu Kaaba, fitta e muɗum. Fof ko sama kala. Nde o umma on jarriboraama ɗin piiji, ndaarugol piiji feeñuɗi ɗin yowitoo e ɗin. Yo non ko yo ar haa o feppondira e Hajarul Aswad. Ka feppondirgol ɗon hari, ɓe wanno ciifi ɗiɗi, waɗi ciifol ɗoo, yani fewndo hayre nden, ɓe waɗi ɗoo ciifol, ɓe waɗi ɗoo ciifol. Kono ɗun addi ishkal. Jooni woɓɓe ara ka ciifol ka fokkitirtee ɗon, ɓe ara ɓe daroo e ngol ɗon, ɓe fuɗɗoo, inna bismillahi, Allahu akbar. Ɓe yaha, ɓe arta ka lannitoygol, si ɓe yahii jeɗɗaɓun ɗun, ɓe ara e ngol ga, ɓe daroo ɗon, ɓe inna awa, ɓe wayno ɗon, ɓe kontina. Jooni hakkunde hattuuji ɗin ɗiɗi, no ɗon masafa, no ɗon espace seeɗa. Taban no woɗɗitori suudu Kaaba, ko non espace on yaajiri. Jooni, ka wanngaango arano, no gasa hara fewndo Hajarul Aswad on tigi tigi ko hakkunde ciifi ɗin maa ko ka ciifol ngola ga. Jooni o fuɗɗike ga, o accii seeɗa, o accii goɗɗun gokkun seeɗa ka wanngaango arano. Ka wanngaango ɗimmo aroyi, o hewtitaali. Si tawi o artun hay ciifol ngol ɗon, o kontini ɗon, o yalti. Haa woɓɓe goo nandi karamokooɓe goo wattano yila e ɗun, yeetii lamɓe ɓen, ɗun ɗon ɓe ittiri ɗun ɗon fey. Ɓe wattoyi ciifol gootol pet. No feno ko mi yiyano hari ngol ciifol no waɗaa ka kaarooje ley. No waɗi khat, ciifol boɗewol. Kono ngol addoyi, ngol ɗon tawa ngol nafiri senngo goo, ngol lorriri senngo goo. Ngol nafi waggol tahdiid annda hii ko ɗoo fuɗɗetee. Kono ngol lorroyi, awaama en no sikka bee on tigi darota o yurno haa o ndaara ina en hewti ciifol ngol, ka an hewtaali ciifol ngol. Daro ɗon kadi haa o ndaara wi'ugol ɗum mannagol anniya ɗum bismillah woni ɓiƴoowi. Nande ɓe wattani ɓe tawi ɗum ɗo kadi addi sonja, ɓe itti ciifol ngol. Jooni heddii ɓe waɗi lumière ji, haakooji ga ka maadi dow. Kono ka wangetee ɗon kan ɗon on ciifol alaa ɗon. Kono ɗo ɗi tahdiidji ko ɓe waɗi ɗo ko fuqahaa en ko waɗi ko min taƴinaaki haray, sharia on no lanndii wonde bil millim, yani juste naayo manku ko fanɗi o ko fanɗi. Mi hoolaaki hazi tahdidat kulluha la dalila alayha. Woni ma qaraba shay'an akhadha hukmahu. So yon tun on tigi ɓattike tawi ko seeɗa. Jooni ka wanngaango sakkitiingo, masalan, on tigi ari haa lutti, misilan, jooni wano sogonal ma sogone ɗiɗi. Yani, e ka o attino fuɗɗaare ɗon, o timmintinaali ɗon, ɗum ɗon yuqtafar. Kono non ko ɓuri moƴƴude ko yo on tigi eto haa o ɓeyda, wurin o yaha, o feƴƴintinnoya ka o fuɗɗornoo ɗon, so o ɗaɓɓa ka o, ko takkora o yaha fii juuloygol darɗe ɗen ɗiɗi. O wi, "Fa yuhaadi al-hajar al-aswada bi kullihi." Oo ɗoo bi kullihi, ko non wona, masalan jooni, hino Hajar al-Aswad on, wiyen Hajar al-Aswad on woni téléphone on ɗoo. Ko mi ar, tawa mi foppu an, ɓorɗo ɗoo heɓi ɗoo, fof no feppondiri e mun ɗoo. Si mi ari jooni, mi woni wano ɗoo ni. Mi woni, "Bismillahi, Allahu akbar." Ma mi ari, mi bakkitori ɗoo, mi memi hayre nden. Kono ko fewndo ngal balawal ɗoo tun feppondiri e hayre nden. Yani ga on fof no ko ɓaawo hayre nden. E kanko no wiiri ɗoo non, haray ngol ɗon, ngol wanngaango ɗon timmaali. Ko bee mi ara fuɗɗoode nden tawan mi fop ɗoo an, feppondiri e hayre nden juste. Mi, si tawii no newoo, ka mi ara mi jogitoo hayre nden istilaam, tawa istilaam hendagol, e ka bee no jogii maanaa muuɗum. Si mi jonniima ɗum, ɗum wano kun ɗoo téléphone, istilaam on ko ya nanngu jogoɗaa. Kono si min jooni, istalim hadal amud, hendo ngal tugalal ɗoo, ko argol jogitoo ngal. Maanaa istilaamul hajar ɗoo ko ar jogitoɗaa hayre nden, on tuma tan lunnoɗaa. Si no waawi lunnagol, si naa ɗum ara jogit mema hayre nden. O wi, "Wa yastalimuhu," o hendo hayre nden, maanaa o jogito hayre nden. "Wa yuqabbiluhu," o lunno hayre nden. Tawa non ɗoo fof wi'ugol ko bee hara o foppu makko himo feppondiri e hayre nden, ɗoo fof ko takalluf, ko sattingol haa feƴƴiti. Hay si ko sera ga o wontiri, o ari o memi, kono ɓanndu makko ndun kañum feppondira e hayre nden, inchallah, haray o ari, o kontante ngon wanngaango ɗon. Jooni, fa in shaqqa, si satti e makko, jogagol hayre nden lunnoonde, qabbala yadahu, o lunnoto junngo makko ngon. Si tawi satti e makko lunnagol hayre nden tigi, yo waɗ ni o meema hayre nden, o waɗa ni. Fa in shaqqa lamsu, si tawi kadi hay meemirgol junngo ngon no satti, ashara ilayhi, o sappo hayre nden, wa yaqulu ma warada. O wi'a ko joli kon. Bi maana jooni si tawi mo jogii goɗɗum, si ko tuggordu, o ƴetta non tuggordu, o tugga e hayre nden. O lunno tuggordu ndun. A'a, hay ɗun ɗon tuggordu ndun waawaali, o waawaali hewtinde tuggordu ndun ton. Yushiru bil yad, o wi'i ni, "Bismillahi, Allahu akbar." Ɗo no yarli o waɗay ni. Ɗo kadi buy falja ɗon e hajjiyankooɓe ko khafif, kono fota so on tigi tawi a meemaali, meemiraali junngo maa ngon, a meemiraali goɗɗum caw, ɗum ɗon naya lunno. Si tawi non a meemirii goɗɗum, woni ko junngo maa ngon, woni ko sawru ndun, lunnoɗaa ɗum ɗon. Kono a meemaali, a wattun ni, ɗum ɗon naya lunno junngo ngon. Ko wi'uɗen kon ko ahkam ta'abbudiyya. Fii honɗum? Ko Alla anndi. Alla yamiri en waɗ ɗum, ko en waɗ ɗum. Idan no waɗi darajaaji nayi. Ɓattagol hayre nden jogitoonde haa gani lunnoonde. Go'o. Ɓattagol nde kon tawata lunnaande, kono no waawi meemude nde. Meema junngo ngon lunno. Ɓattike nde kono waata meemirde junngo, kono no jogii cawun maa tuggorkun, ƴetta kun tuggorkun, meemira nde kun tuggorkun, lunno tuggorkun kun. Woni tati. Hay ɗum ɗon newaaki. On tigi no woɗɗitii yo eɓɓir junngo makko, o sappora junngo makko ngon, o wowla ko joli kon, "Bismillahi, Allahu akbar," ɗon nayo lunno. Ɗo kadi no ari e du'aaji ɗon, "Bismillahi, Allahu akbar," ɗum ɗon no tabiti hadisaaji, hadis goɗɗo gono ka Musnad Imam Ahmad, e ka Sunan Ibn Maaja, e defte goɗɗe goo hino selli. Kono no ton, "Allahumma imanan bika, wa tasdiqan bi kitabika, wa wafaan bi ahdika, wa iqtidaan bi sunnati nabiyyika." O ɗu du'a. Wowlugol ɗum fewndo ka fuɗɗotoo ɗon wangagol ngol, no woodi karamokooɓe buy wi'ɓe du'a on wonaa selluɗo. No woodi woɓɓe goo hassanahu bi turuqi wa shawahid. Si tawii wi'ɗen kon, si sellaali, alaa ko tampini hoore muɗum. Ko selli kon gaynay. Ko wi, "Bismillahi, Allahu akbar." Wa yaj'alul bayta an yasarihi, o waɗira suudu ndun ka sengo makko nano. Suudu Kaaba ndun yo wontir ka sengo makko nano, o yaara ni, o taaro. Taban, wattirgol ndu ka sengo ñaamo, ɗum ɗon si tawi ko fewndo hajju maa fewndo umra tigi e suumaye, ɗum ɗon newataako. Waɗi ko wala wala nde ko wonɗa e fottude ko yimɓe fof ko ni woni e arde. An jooni non a waɗi ta'kisul tayyar. A ara en fokkita e nokku. Ɓe pote, "Mo, feti, ma bika ya cheikh, ya haj, ya haj, ruh min hunaka ya haj, ko telen to yarete naga." Hein? On tigi watta suudu ndun ka junngo mum ñaamo, junngo mum nano, afwan. Wa yatufu sab'an, o wango jeeɗiɗi. Yarmulu al ufuqiyyu, iwɗo yaasi haram on, on ɗon kanko o ñekkay fi hada tawafi, e ngo wangagol ɗo, thalathan, wangaali, laawi tati, taranɗe tati. Summa yamshi arba'an, refti o yaha ɗi nayi. Yastalimul hajara, haray mo mema hayre nden, hendoonde, war ruknal yamaniya, e ruknul yamani, kulla marratin, kala laawol ka o rewi ɗon. Ufuqi, wiyete ufuqi ko harminɗo ka miiqaat, mawaqit, ko Yalamlam, ko Qarnul Manazil, ko Dhul Hulayfa, ko Juhfa, hein? Ko Dhatu Irq, woni ko ton on tigi harmini, oɗo wiyetee ko ufuqi. Bal hay si ko gaanin ɗon, kono ko hakkunde ɗin ɗon e haram on. En wiino ɗin ɗon, ko yimɓe majji on e arduɓe kadi wontiri ɗon. Faalaaɗo hajju maa umra, ko ɗon o harminta. Jooni non mo tawiti galle mun ɗen ko hakkunde ɗin ɗon e Makka woni, naa yo yiltito ɓaawo ton, o harmina non, o arta, o rewta ka makko ɗon, o feƴƴa wara Makka. Kono ɓen non fof ko wiyetee ko ufuqi. Aksu muɗum ko ahlu Makka, wonɓe yimɓe wonɓe ka nder hurum Makka ɓen. Si ko wonɗo ka nder hurum Makka, on non kañum, si mo waɗde umra, ɗin ɗon tatiiji o gundata e majji. Wiyetee ñekkugol ngol ko yaadu e hakkunde yaadu e dogudu. Kono hara cile ɗen juuta, ko cile raɓɓuɗuɗe, hara on to juutinaali cile ɗen. Kono hara fayda feƴƴi yaadu gundugol moƴƴi, kono gundugol raɓɓinɗinna cile ɗen. Laabi tati ɗin, taaranɗe tati ɗen ko non on tigi gerdata. Ɗeya taaranɗe nayi, o yaha yaadu wownu ndun. Ɓe wi'i ella on, ɓaawo Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o seenike waɗugol umra on, umratul, ɓen umratul qada, Qurayshiyankooɓe ɓe inni, "Hee, min nanii Muhammad e wondiɓɓe muɗum, saayiiɓe. Hay wuttuɗaa yanoyay." Palii on Madiina, ñaamiiɓe ɓalli ɗin, ko furee hoy fayda woni arde. Hori haa maayi. Lo'i haa fus. Ɓee, o doguno ɗoo kono marsoyaali. Nelaaɗo humpitii ɗum. O wi'i sahaaba, tawi non hiɓe jooɗii, ɓe inni yo ɓe ar ɓe jooɗoo ɗon, ɓe ayna ɓe ndaara koy, koy ko honno koy wanngorta. Anndi sabotugol julɗo na hannde fuɗɗi. Koy. Ndaara no koy wayi. Koy no, ɓe nani koy, ay koy lo'i, koy gaynata hay fus. Ɓe jooɗii, ɓe observa, ɓe wattani yili. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam on tumaati yamiri sahaabaaɓe ɓe wi'a ko yaadu, yani yaadu militaire. Yaadu wondude e softeende, hollata on tigi, machallah. Jooni non, fii wota yimɓe ɓen tampu kadi, Laaɗo maaki tati arani ɗin ɓay ko ɗon woni fuɗɗoode nden yo ɓe hollu, wonaa ɓe lowɓe de, awa no turi, kono naa no turori horori. Si feƴƴii ɗon, yo ɓe waɗu doy, ɓe yaha yaadu wownu ndun. Puisque haray ɓe hollii ɓe ko ɓe anndinii ɓe ko ɓe sikkunoo kon ɗun ɗoo naa non woniri. Ɗin ɗon tati ko non. Jooni non, enen sen immike ɗo yahi, keefeero alaa ɗon ko wiiɗo en ɓe hajjanko, ɓe iwruɓe Gine ɗo, ɓe ko ɓe kelɗa, ɓe no ɓe pali no tampini ɓe, ko futti ɓe wuuri, kelɗa. Alaa ɗon mo holleten ɗen jogii doole. Jooni haray on ella ɗon iwiino, yani ñaawo, ella on iwiino, yani ñaawor nden kadi iway. Qaa'ida ɓen, "Al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama." Ka ñaawoore nden e sabu mun on no wondi. Si sabu on arii, ñaawoore nden ara. Si sabu on iwii, ñaawoore nden iwa. Kono ko Omar radiyallahu ta'ala anhu, kanko tigi o lanndino ɗon hoore makko, o jaabii kadi hoore makko. Woni ko fii honɗun jooni hiɗen gunda ɗoo, hay heeferɓe alaa en e ndaarude? Fii honɗun jooni hay acciten ɗun ɓay ko wonanooɓe e holleede ɓen yen jogii doole ɓe alaa ɗon, ɓe reenaa jooni? Ko wi jooni en heɓii doole. Azana Allahu, Allah teddini en jooni hay kamɓe ɓen ndaaranooɓe ɗun ɓe wontii julɓe. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, luttuɓe waranooma. O inni kono Nelaaɗo waɗii waɗen. Fa'alahu rasul naf'aluhu. Nelaaɗo wanno o wi'aali awa ko si ɗun ɗoo feƴƴii haray ko yon accu ɗon, maa si ɗun ɗoo alaa haray naa yon waɗ ɗun ɗoo. O waɗi, o wi'i waɗen. Idan, falidhalika yabqa al-hukmu ila abadil abidin. Ñaawoore nden heddoto haa poomaa. Mo yahii yo waɗ ɗun ɗon, insha Allah, iqtida'an bin nabi sallallahu alayhi wa sallam. O wi, "Yastalimul hajara wa ruknal yamaniya kulla marratin." Parce que on, kala ka on jooni ka fuɗɗoode, honto fuɗɗorte ka Hajarul Aswad. Si on tigi ari ɗon, ko on tigi lunno hayre nden, si tawi no newi, non so départ. So ari, kala wo ka o hewtiti ɗon, ko yo lunno kadi fayin hayre nden, si no newo. Ruknul yamani, taban jooni si en ni hino suudu Kaaba non, ko ndun woni ngal taabal ɗo. En wi'i ɗo ko Hajarul Aswad ko ɗo woni. Ko ruknu aljanubi asharqi. Ko Telen ka ɲaamo, funnaange ɲaamo, ko ɗon ndu ɗoo soɓɓundu woni. Ndu ɗoo ko ka janubul garbi, ko ka ɲaamo, ka hirnaange, hirnaange ɲaamo. Ɗoo ko hirnaange nano, ɗoo ko funnaange nano. Ko ka funnaange nano ɗoo, ko ɗoo wi'etee Ruknul Yamani. Ko ɗoo heediri telen Yaman. Jooni si on tigi, ko ɗii ɗoo ɗiɗi heedondiri, kono ko ɗoo fuɗɗortee. So on tigi o ari ɗoo Hajar al-Aswad ɗoo, o anniyike ɗoo jooni ko umra makko on, on e wanngaade. O wi'i, "Bismillahi, Allahu akbar," o fokkiti, o ari ɗoo, ɗoo naa yo meemu, ɗoo naa yo meemu. En anndi ko hakkunde ɗoo woni ɓenta Hijru Ismail. Ko Hijrul Bayt, wona Hijru Ismail. En ara e gasa e anndingol ko on tasmiya ɗon, ko tasmiya khati'a. Ɗoo o memataa ɗoo, o memataa ɗoo. So aroy non haa ɗoo, on tuma non ɗoo o mema. Ɗoo memugol naa yo lunno. Ko ɗum wi'uɗen ko ahkam ta'abbudiyya. Ɗaa ko yaa lunno, ɗaa ko yaa memu tun ni, alaa ɗaa ni. Fus kadi a janngataa. So on tigi ari o meemii ɗoo, hakkunde ɗoo non e ɗoo, o jannga, o jantanoyten ɗon, o jannga, "Rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." Kala laawol ka o ari, so hewti ɗoo, si mo waawi meemude, yo meemu ɗoo. So ari ɗoo, si mo waawi lunnaade, o lunno. Ko non o kontinirta haa o timmina laabi ɗin jeeɗiɗi. O wi'i, "Wa man taraka shay'an min at-tawaafi," mo accii huunde e wanngagol ngol. Imma o wanngoo jeego e feccere. O tewo pas, o taƴa ɗon. Haray o wanngaaki. Ma o wanngoo jeego tun, o terto. So acci o ɗo shay'an ɗo, o waɗi nakira. Kala wo ko acci e nder wanngagol ngol, e khabaru makko on no ley ga, ko lam yasih. O adduɗo ɗi bus, fo o jaabitoyi ɗi lam yasih, haray sella. Maana, man taraka shay'an min at-tawafi, lam yasihha tawafuhu. Aw lam yanwihi, ma o anniyaaki wanngagol makko ngol. O wanngiki kono o na annuye. Kayfa yatasawwar hadha? Ko honno goɗɗo wanngorta taaro suudu Kaaba laabi jeɗɗi hara o anniyaaki? Hombo addantammi ɗon mbaadi ndin? Naam. No waawi jooni o wanngoo ɗon, ɓaawo na hoore hannde ɗon, goɗɗum majjirano. O takko ɗaɓɓitugol ɗum e huunde ɗon. Haa timma jeeɗiɗi haa o lar ɗo yurmo. Mumtaz. Ɗon ko goonga. Mbaadi goo kadi. Ah, ɗon ko goonga. Masalan, jooni, no waawi o ara, wi'en, o majja. O majjondira yimɓe makko ɓen. O heɓaali no wanngora. Tun o hayno mo puutooɗo. Inna, ndaara ɓe, ɓe puutooji ɗo, ɓe ko Gineyen ɓe ni. Accu mi jokka ɓe. Jooni no ɓen no fuɗɗi tun wanngagol. O jokka ɓe. O iwtira ɓaawo maɓɓe. Inna ɓee ɗo, ɓe futtaako lan, ɓee ɗo haaka. O to hiɓe taaro, to ɓe gonno ɓe woni e gerde. Ɓe taaro ɗon haa ɓe gayno, ɓe yalta, kanko ɗo yalta e maɓɓe. Hari miɗo ɓaawo mon ɗo, miɗo iwtiri ɓaawo mon, kono min majji ka men hoɗnoo ɗo, men ardi ɗo, min e ɓe men ardi ɓen. Men ukki ga tun, mi anndaa ko wona e gereede, min, mi dogi, mi sorti, mi yahi, mi jooɗo. Ɓay mi hayni ko non onon ɗi puutooji ɗo. Min onon ɗo ko enen on ni. Ma mi hayni ko o teni ɗo, ko teni Guinéen ɓen ni. Miɗo jokki on ɗo min kadi. Kono kanko o anndaa ko wanngagol on, haa o anniyaaki. Tawi ɗum ɗon ko mbaadi goo. Mbaadi goo jooni, yette so ƴetta goɗɗum téléphone makko e pif, unto ka wanngagol. O jokka. Hino mo. O jokka mo ɗon. O jokka mo. O jokka mo ɗon haa ɓe timmina laabi jeɗɗi. O yalta toon, wi'a mo, "Kap, téléphone an on ko a ƴetti mo ka?" Eyi, jaɓu ɗo. Anndi o taariki suudu Kaaba laabi jeɗɗi. Kono na anniye ɗum. Ko fii hewtagol o ɗa. Hein? E ma ɗum inne jooni, on tigi o, ko na e sago makko, ɓe nanngu mo. Ɓe jogii mo ɗon, ɓe taarini mo suudu Kaaba. Kono ko hoore doolaaɗo. Yani ɗum ɗo fof, si tawi ko ɗum ɗo, haray an, haray na taaragol suudu Kaaba ndun tun. Ko ɓe hara on tigi no anniyi ɗum ɗo ko fii umra, ma no anniyi fii ko hajju, si na ɗum haray yonantaa mo. Aw nakasahu, ma kanko, ka wi'ano yo watti suudu Kaaba no ka senngo nano, kanko wattiri suudu Kaaba no ka senngo ñaamo. Maanaa fow no arde kanko e mo yaade ni. Ko nii duwa yaareede, kanko o wattiri ni. Ɗum ɗo fof haala no jokki, si tawi ɗum ɗon bonnay ma bonnataa. Ko goonga, o taarike suudu Kaaba laabi jeɗɗi, kono naa ka iwrete ton o iwri. Ko goonga ɗon haray, ɓay o lunndike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, na non wanno haray golle makko ɗen boni, Nelaaɗo maaki, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." أو طاف على شاذروان. Ma o wangi e hoore ɓorkun kun. Shadarwan ko ɓorkun waɗaa kun takkinaa maadi suudu Kaaba ndun. Hari ɓorkol ngol no yaaji, hari ɓorkol ngol fan no fota wano, no ɓuri ngal taabal ɗo yaajude. Lawnu. Goɗɗo goo kadi ɗo e lamɓe ɓen nun arno waɗi ɗum, ɓay kun ɓorkun mahidanooka e suudu Kaaba ndun law. Bi maanaa ko ɓorkun renforce kun suudu Kaaba ndun. O anndi jooni, soubassement ji men njani ɗin, haray soubassement on no accintanaa, no yalti e maadi ndin fii si goɗɗum ari hara ko ɗon duɗɗoto tawo, si hewtoya maadi ndin. Ka goɗɗo ari renforce, taari suudu Kaaba ndun haa huttiti ngol ɓorngol ɗon. Hingol yaajuno, hari ngol ɗeppiɗi kadi wano ni. Ɗa waawi daraade e hoore mum. Sa darike non e hoore ngol ɗon, a wangike. Kanko no o wiiri ɗoo ni, maanaa a wangi e nder suudu Kaaba, a wangaaki suudu Kaaba. Ani wangagol suudu Kaaba ko yaa wonu ɓaawo mayru. Wonta ɓaawo ndu fow ndu wontira nder. Ɗoo non, no woodi goɗɗum e mayru, ɓay ɓe inni jooni on Shadarwan ko e suudu Kaaba ndun jeyaa. Fii kala ɗum naa ko selli. Shadarwan naa e suudu Kaaba jeyaa few. Puisque ko ko adda takka e maadi ndin. Ko ɓaawo mum wonno, fewndo ko suudu Kaaba mahete, fondation on, Shadar kun on, kun espace hun ɗon, kun ɗon, naa e nder suudu Kaaba jeyaa. Kono kamɓe ɓe ƴetti, fuqahaa en ɓe ƴettiri non. E hoore ɗum no jooni, kamɓe sen ƴetti konngol maɓɓe ngol. Sa ƴawi e hoore kun ɗon, a wangike. No waawi sa naati ka nder suudu Kaaba, a wangike nder ton. No woodi ko accitirɗaa ɓaawo. Kanko o wi'i ɗoo, haray sellataa. Jooni non, Alla addoy goɗɗo goo lanɗo goo kadi, o ƴetti, o ɗuyti kun haa lutti seeɗa, o waɗi kun kadi mulluɗu kun. A waawataa daraade hoore makko. Ani ko ɓorngol, ni fay, ko ɓorngol fota wona cuɓal ni. Kono no mulli, ɗi waawataa, darataako e hoore muɗum. Ko e ɗon ɓe feŋi e halagaaji ko ɓe haɓɓirta kiswa suudu Kaaba non, ko suudu Kaaba non holtiniraa ko. Ɓe waɗi kurundaaji e muɗum iri ɗon, ko ɗon ɓe addata ɓoggi ɗin ɓe reppa. Fii hendu ta naɓu, ma woɓɓe goo ta wipputu ɗuman non, ma ko wetta non. Almuhimu ko ɗum ɗon no waɗanaa, wa galiwol ni taarinaa suudu, miiru suudu Kaaba non. Wa alaa kulli ɗum ɗon fof, ɗum fof ko haala ɗuuɗuka. Hay si ko hoore ɗon on tigi ƴawi, so en wii jooni neɗɗo komoojo jooni, ɓay ɗon a watta daraade ɗon sina a bakki e goɗɗo. Neɗɗo komoojo jooni njofoojo o ara o inna hee, o adda ɓe njofoo ɓe ɗiɗo, o inna jooni miɗo faala ƴawde ɗo, mi tuugoo e ma, yahen ɗo. O gerdi non, o ƴawi hoore ɗon, o tuugike e goɗɗo, ɓe yahi, ɗum bonnata, ko selli kon bonnata, kono kanko e konngol makko ngol ɗo, haray on tigi wangaaki. Aw jidaaril hajar, tawa en anndi suudu Kaaba mahaama, mahitaama. Mahande aranere nden Annabi Ibrahima mahi. Mahande ɗimmere nden Qurayshiyankooɓe ɓen, ɓe mahutuno suudu Kaaba, ɓe haldi yo kala ko financetee, kala mbuuɗu addeteeɗo, kala jawdi addeteendi waɗee ka suudu Kaaba ɗoo, yo taw hara ko ko dagii. Ko harmita mo adda dey. Jooni non, kon ko ɓe addi budget on, tawi waawataa yonande ɓe wattugo suudu Kaaba non no ndu wonirno non, ɓe natta ndu haa ndu hewtoya dow toowendi ka ɓe faalaa ɗon. Ɓe ni jooni o budget ɗoo, ɗoo en fuɗɗagol ɗoo haa yahen haa e laawol dartoɗen, jooni ɗuyten fondation on, soubassement on, ƴetten mbiru ko tawata o budget ɗoo no waawi naɓude haa rawnoyoo. Ɓe ɗuyti ɗon seeɗa ni, ɓe ni ƴetten ɗoo jooni haa ɗoo. Ɓe acci gokku. Ko ɗum awaama inta Hijru Ismail. Ani ko Hijrul Bayt, ɓen ni Hijru, ani woni ko terta, ko accitaaɗo. Ɓe ƴetti ɗum ɗoo, ɓe tooni suudu Kaaba non. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko o nulaa, tawi ko non mahiraa. Ñande goo o wi Aisha, "Lawla anna qawmaki hadithu ahdin bil Islam, la hadamtul bayta wala banaytuhu ala qawaid Ibrahim alayhi salam, wala ja'altu lahu babayni, baban yakhruju minhu nnas wa baban yadkhuluna minhu." O wi, si tawino ɓe yimɓe mana ɓay hiɓe naati lislaamu kesum, ta fitina memmino, ndu suudu Kaaba mi liɓayno ndu fes, mi maha ndu e fondation Annabi Ibrahima no wanno non. Ko luttutunoo ɗoo ko mi ƴetta ɗum kay mi naada, mi maha fop haa dow ga, mi waɗa dambuɗe ɗiɗi, hara yimɓe naatiray ɗoo, yaltiray ɗoo. Kono o acci ɗon, sabu ta memmin fitina. Sina ɗum ɓe inni, "Ah, Muhammadu o arii ɗoo, jooni ko mawɓe amen daranoo, o liɓii ɗum kadi." Wonta kadi problème goɗɗo goo, o terti ɗon. Abdullah bun Zubayr, ɓay o laamike, o anndi o laami ɗo kan kadi seeɗa, kono juutaano haa o wara. Ɓay o laamike, o liɓi suudu Kaaba ndun, o ƴetti ko Nelaaɗo anninoo kon, o watti ɗum juste. Kono duumaaki ko neeɓi. Abdul Malik bin Marwan, ɓay o laamoyke, kanko o ari, o liɓiti kadi fayin suudu Kaaba ndun, o watti ndu no ndu wonirnoo non, o acci no Qurayshankooɓe ɓen waɗirnoo non. Ndii maadi wondi fewndo ɗoo ni, ko ndii ɗoo, ko ɗon o liɓi, o wattiri no ndi woniri ɗoo, woniri ɗoo ni. Ɓaawo Rashid, Haruna Rashid aroyi, lontike, kan kadi o diisini, o inni jooni mo faala liɓude ndu, o watta ndu no ndu wonirnoo non law, no Nelaaɗo faaliranoo non. Ala qawaidi Ismail, ala qawaidi Ibrahim. Karamokooɓe inni, "La taj'alu baytallahi lu'batan lil muluk. Kullama jaa malikun, yani, hadamahu wa banahu ala mizajihi." Fa wafaqa. O inni, ɓe inni, karamokooɓe inni mo, "He, Rashid, wota waɗ ndu suudu Kaaba fijirdu lamɓe. Si an kadi a liɓii ɗoo, a wattii no faaliraɗaa non, a feƴƴay tun goɗɗo ara, on kadi ara, inna non no naani, min kadi mi wattiray ni. On non kadi iwa goɗɗo goo ara wattira non, haray wonii sama kala. Si ñande o fayda, ko woni duuɓi seeɗa, o goɗɗo no liɓeede, watte, waɗe modelji, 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 haray hayba on iwi. Haray wonii sama kala fijiri." On tuma Allah waɗi o jaɓi, ndu heddii no ndu woniri ɗoo ni, inchallah, ndu woniray ni haa ñande ko foddanoo kon e mayru, ndu liɓoyte. Iwooɓe Habasha ɓen ara liɓa ndu. On tuma hara en ka aljanna, inchallah. Jooni non on hijir ɗon, ko Nelaaɗo faalanoo kon, Allah laatini, tawi gere waɗaali. Kono si tawi no hara ko Nelaaɗo eɓɓirnoo non, hara ko non suudu Kaaba wa'unoo fewndo ɗoo. Goɗɗo anndaa hajju fureeji, ko fureeji jelu hippotonoo ɗon. Fewndo ka mofte makko ɗen jarriboraa yowitagol e piiji reenaaɗi, hara ɗi hewtaa suudu Kaaba. Tawi no hara ko yo naate ɗon yaltoyee. Ha, ɗum harayno ko tana. Kono Allah waɗi ɗum, tawi gere alaa. Jooni, o hijir ɗoo, ko e nder suudu Kaaba jeyaa. Allah waɗi ɓorngol waɗaama ɗoo, dambu kunno ɗoo, dambu kunno ɗoo. Yimɓe naata ɗoo, yaltira e ɗoo, tana alaa, gere alaa, ko Nelaaɗo faalnoo kon laatike. Kono jooni no ɓorngol ngol waɗiraa ɗoo nii, wonaa fow woni suudu Kaaba non. O anndi jooni ko ni ko coɓɓuli ɗiɗi. Kono la Allah ɓe ndaari, ɓe tawi si waɗaama ɗi coɓɓuli ɗoo ɗiɗi, yimɓe ngari ɓiƴondiri soɓɓun ndun ɗoo no gasa, ɓay ɗoo toowa haa hewtoy dow, ka yimɓe barmindira ɗoo. Ɓe waɗiri ni, waɗi rond. Jooni no takki. Ko ɗum waɗi ko luƴitoyi ɗoo, ka fuɗɗi korbaade ɗoo, ɗum ga na e suudu Kaaba jeyaa. Ka hatti, ka fuɗɗi luƴaade ɗon, e ka fuɗɗi luƴaade ɗoo, ko ɗoo on hakkon ɗon e miir suudu Kaaba, ɗum ko ɗum ɗoo, nde tande ɗoo woni e nder suudu Kaaba. Ka luƴitoyi ga, ɗoo on na e suudu Kaaba jeyaa. Idan mo heɓi feere, mo yahi ɗon, o naati ɗon, haray o wi'ete o naati suudu Kaaba. Kono yarde no jogii ɓural. Mi yaali ka waɗa ɓural. Kono no wela wonki no min mi naati nder suudu Kaaba no nder ton tigi. Kono yarli haray ɗum no jogii ɓural wongal goo, ka ko iwugol tun taarihiyan, kañum kadi naati ka nder suudu Kaaba ton. Yaali ka windi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓaawo o ari, ko kanko e Bilal e seeɗaaɓe ni, wa ɓe, menas ko ɗiɗo o wattuno e makko, kaa ko tato wattuno e makko, ɓe naati ka suudu Kaaba. Sahaaba luttuɓe fof wonno yaasi. O naati, o juuliri cenɗe ɗen nayi non. Si tawno naatugol ton no joginoo ɓural, ɓural mawlanaangal, o haccataano Abu Bakr en, Umar en, Usmaan en, Ali en, ɓe en, ɓe en. Holli wonde tigi on ɗon o naati fii yi'ugol tun, na ella. Kono na wiide so naati ton, o naafi nder ton, o heɓay baraaji ɓuri si tawi ko yaasi ga o naafi. Kono ɗum welaa faaminande yimɓe ɓen. O wi'i ɗo, aw jidaaril Kaaba, ma o wangi ka hoore maadi suudu Kaaba. Haray o wangaaki e nder suudu Kaaba no. Ani taafa bil bayti, na taafa fil bayti. Si wonno ko taafa fil bayti, haray no ella ala. Aw uryaanan, ma on tigi wango ko o holɗo, o darorɗo ni. Ndi hari law fewndo jaahiliya ɓe ɓortono haa laaɓa ɓe wango. Hay sonnaajo ɓortono haa laaɓa pos. O taaroo suudu Kaaba. Kamɓe ɗum hanna problème. Haa goɗɗo e maɓɓe o wi'i, "Al yawma yabdu kulluhu aw julluhu, wa ma bada minhu fala ubihuhu." O wi'i, "Hannde awra on fof yaltitay fow, ma goɗɗum e mum kan yaltitay." O wi'i, "Kono non ko yaltiti ko mi daginnaali hay gooto dey." O na ndaarugol sakko mema. Kono ndaarɗe ɗen kan on tigi mara feere. So yaltintini yimɓe ndaaray de. Min na non ɓe memay. On tuma Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam toŋi. O inni, "La yatufu fil bayti mushrikun, aw la yadkhulu fil bayti mushrikun, wala yatufu fil bayti uryan." O wi'i, "Hannde kadi shirko o naatataa ka suudu Kaaba ɗo, lani toŋaama. Goɗɗo wangataako ɗo no darori ni." Lanni dagaaki. Si tawii conci no woodi, on tigi o ɓornaaki, o wangike suudu Kaaba, haray no wayi wa si on tigi tewike pas, o accii conci ɗin, o darorii ni, o juuli. Julde makko nden ko sama kala. Si tawii non wonii alaa few, haray on tigi no waawi wangaade. Law non ɓe wi'i wo ko ɓe waɗirayno non, ɓe ara ɓe wango hara ɓe ɓorti haa laaɓi. Ɓe innayno conci maɓɓe ɗin, ɓe yeddirii ɗi Alla. Heewi kon concon so on tigi ɓornike ngol, si neeɓi ka ɓandu makko, taway o yeddi Alla, taway mo ɓornii ngol. Imma o ndaara ko harmi, ma o mema ko harmi, ma o waɗa ko harmi, tawa mo ɓornii concon. Ɓeyno non, taaragol suudu Kaaba, on tigi no watti conci ɗi yeddiri Alla. Ɓe luɓotono Qurayshiyankooɓe ɓen conci no woodi no spécial, ɗi tawata ɗin ɗon ko ɓornetee o ko fii wangagol. Sa ɓornike ɗi a wangike, a arti ko ya walli ɗi kadi. Ko haa tuma goɗɗo goo kadi ari ƴetta ɗi ɓornoo. Jooni non sa ari a tawi ɗi no lanni fes, fof no ƴetti fewndo alaa, ɓe nano conci ɗin fof ƴettaama. Ɓe nano ɓay non ko conci ɗi mi ɗuma, yo mi ittu yandi, ɓe ɓortoo. Fii ɗo ndaaru, ko anndita si tawii neɗɗo o faalaama rewde Alla, o anndaa no Alla rewirtee, o faljay. Annda no ko fii teddingol suudu Kaaba, no fii teddingol Alla, wota rewir Alla wondude e conci ɗi o yeddirno Alla. Hino ko ɗum ɗo ɓornoɗaa, yaaɗaa ka ametee ton, ɓornoɗaa non kadi yaha ka juuletee ton. Ɓen non ɗum ɗo moƴƴaa. Jooni mi ittu ɗum ɗo. Ay kono ɓe dogii ko boni, ɓe yahoyi ko ɓuri bonde. Ɗum ɗo fof o inni ara yonta. Aw najisan, maa hara ko concol soɓungol on tigi o wangori, himo mari conciili soɓaa, ɗum ɗo fof o wi lam yasihha. Ay o ardindir ɗum ɗo. Mo acci huunde e ka wangagol. O wangike o anniyaaki. O weñi wangagol makko, o yaari kay mi woni arde ɗon. O wangike hoore shadarwano on, wa o wangike hoore suudu Makka, ma o wangike himo holi, ma o wangori e conci soɓuɗi. Ɗiɗo jeɗɗi non o yini lam yasih, haray sellata. Si tawino o rentike ɗiɗo fof, o wangike wangagol ngo gasi, ngo selli, ngo timmi, honno heedi ɗon? O wi, "Summa yusalli raka'atayni khalfal maqam." Refti non ɓaawo o gayni taarade suudu Kaaba no laabi jeɗɗi, woni ko fii umra o taarani ndu, woni ko fii tawaaful qudumi, woni ko wangaango hajju. Ɗum ɗo fof kala ka o taari suudu Kaaba o gayni fii e ɗiɗo, o yahay ka maqaamu Ibrahima, o juura ɗon darɗe ɗiɗi. Maqaamu Ibrahim, woɓɓe inni ko ɗon Annabi Ibrahima ka o darinoo, o mahi suudu Kaaba ndun ɗon. Woɓɓe inni wi'aama tun ko maqaamu Ibrahima. Jooni non ka maqaamu Ibrahima waɗi, woni ɗon fewndo ɗo. Wandi kun ɗum qubba hun kun ɓe waɗi ɗon. Ɓe wi ko ɗum ɗon woni maqaamu Ibrahima on. Ka, ko ɗon woni maqaamu Ibrahima on. Est-ce que ko ɗon ɗum wonnoo biilaw nun? Ka hari no takki suudu Kaaba ndun, Maadi suudu Kaaba ndun, ɓay non tawi no empêchude wangotooɓe ɓen, ittaa ɗon. Ɓe wis fen Seydina Omar, o itti ɗum ɗon, o addi, o waɗi ka place ka woni ɗoo jooni, fii yo wangotooɓe ɓen, yo ɓe heɓu ka ɓe wangoo. No yeddondiraa, woɓɓe inni fewndo Nelaaɗo, hari maqaama Ibraahiima no bakondiri fayda e Baabul Multazim, ko takko dambugal suudu Kaaba. Ko Seydina Omar o, ɓen ko lonti o, ɓe o yi'i o tawi yimɓe no ɗum ɗon, juulooɓe ɓen ɗon no empêche, no ɓiƴude wonɓe e wangaade ɓen. O itti, o addi gaa, kono mi sikkaano selli. Biilaw nun, hay fewndo Nelaaɗo ko ɗon ɗum wonnoo. Maqaama Ibraahiima ka wonɗo fewndo ɗoo, ko ɗon wonnoo, no hakkunde muɗum e suudu Kaaba nun, meetraaji seeɗa no hakkunde muɗum. So o yahi, o wi, o yaha o juula ɗon darɗe ɗiɗi. Si tawii on tigi heɓii feere argol ka khalfal maqaam, ɓaawo maqaam on ɗon, juste o juula darɗe ɗiɗi, haray no moƴƴi. Kono non ko si o lorrataa, o lorrataake. Si en anndi si ko fewndo hajju, ɗum eɓɓataako. So on tigi o turoto ɗon o juula, ɓe rewta e hoore makko. O tampay, o tampinay. Woɓɓe non ko ɗon haɓɓito, ɓe ara, ɓe waɗa groupe, ɓe inna jogoɗen, daroɗen ɗo, protégé en oɗo haa o juula, awa lontondiren. Kan kadi o ara o ɗumanno goɗɗo juula, ɓe gerda non. No woodi woɓɓe goo ɓe, ko ɓe tampinta goɗɗo hakkitande maɓɓe alaa. Annda ɗii piiji ko sunna, wonaa ya waɗu sunna on tawa a bonnay farilla, a lorra yimɓe ɓen. E kadi ko on tigi juulata ɗon, ɓe guwa on tigi, on tigi yaha haa to taw, waɗa sujja ɗo, arta ɗo, ɓe puusa ɗo, yaha haa to gerɗo kadi arta ga. Yani, khushu alaa e muɗum. On tigi yaw ka tawata, waɗa itminan, o juula e julde nden, hara problème alaa, o alaa e lorrude goɗɗo, goɗɗo lorrataa mo. Ko ɗum woni ko haani ko. E nder julde nden fof, kala ka heɓi. Kala ka newi, ko ɗum woni ko selli kon. Yo anniyo, ko ɓayɗa newaaki, ko ɗum wasii mo waɗde ɗo. Si naa ɗum no anndaaka, ka ɓuri ɓattaade khalfal maqaam on, ko ɗum ɗon woni sunna, ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude, ko Nabi sallallahu alaihi wasallam wannoo. Kono non, si tawii newataa ko ɗum ɗo, haray ka newotoo watta, fattaqullaha mastata'tum, ko en hulu Allah fodde taaga. Si tawii on no wiyetee moƴƴuru alaa, ko bonnu non tuggetee haa tuma moƴƴuru heɓoyi wo. Kay nde juulde nden fop, kala ka tawata on tino waawi juulugol ɗo, darɗe ɗiɗi, tawa o ɓittaaki, o ɓittinaali, o tampaali, o tampinaali, yo yahu o juula ɗon darɗe ɗiɗi, haray o gaynii ko wiyetee wangagol kon e juulugol darɗe ɗiɗi. Ko lutti kon, inchallah, en soggoya yeeso. Tori Allah yo Allah faamin en faamu diina, diina kan faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol, o jaɓanen ko golluɗen kon. En tori Allah yo Allahu newnan en hajju aroowo ngon, hara hiɗen waɗde ɗum ɗo golle ɗen tigi, tigi, tigi. Hara na janngol tun ka defte. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Sonnaajo no lanndii ko lanndal gootal ɗoo. Si tawii hawri sonnaajo o faalaama buumaade moodi makko, salanike mo buumagol o, kanko non himo suɓii cergal ngal, si tawii moodi makko jaɓaali o buumo, yalla hino sella ɗum? Sonnaajo no lanndinoo ɗoo, wo sonnaajo no faalaa buumaade. Kono moodi makko jaɓaali. Moodi makko inni so o buumike tun ɓe seeday. Jooni himo faala non kanko suɓaade buumagol ngol hay si ɓe seeday. Haray himo jogii bakkaatu, haray ko honɗum fawii mo ɗon? Ko honɗum o haani waɗde? En tori Allah oo ɗoo gorko e worɓe waaɓe no o wa'i. Yo Allah faamin ɓe diina kan. Ɓe annda wonde sonnaajo buumagol ko huunde yamiraande. Ko jiɓaa ko, est-ce que ko farilla kaa ko sunna? Ko ɓuri jiccinde kon ko farilla. Ɓe annda ɗum ɗoo ko haqqe Allah, na haqqe moodibbo on. No sonnaajo o rewirta Allah non, ko Allah subhanahu wa ta'ala yamiri, ko haqqe makko. No jeyaa e no o rewirta Allah non ɓornateeri makko ndin, o ɓornagol ɓornateeri timmundi, o surra ɓanndu makko ndin, tawa o fitinirtaa ɓanndu makko ndun e ŋari makko kin yimɓe ɓen. Ɗum ɗoo ko e dewal jeyaa. Ɗum ɗoo na haqqe gorko few. Si gorko sakkike ɗum, woni ko moodibbo debbo on, woni ko ben debbo on, maa ko bappa makko, maa ko kaawu makko, maa ko koto makko, haray ko diina Allah o sakki. Haray ko Allah o darti, ko Allah yamiri yo waɗe kon, o wi'i kanko ɗum wattaake ka makko. Ɗum non ko tanaa moolanaaɗo. En anndi hay laamu si wi'i huunde yo waɗe, a wi'i an ka maa ɗoo ko laamu ngun wi'i kon ɗum wattaake ka maa, ñande laamu ngun anndi ɗum woo, hara an e jam on waynondiri. Naafiri non Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yamira sonnaaɓe yo ɓe buumo. E aayeeje ka Suuratu Nuur, aayeeje ka Suuratul Ahzab. Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam suɓanoo ɗun sonnaaɓe mun ɓen. Sahaabaaɓe ɓen suɓanoo ɗun sonnaaɓe mun ɓen. Yimɓe moƴƴuɓe ɓen suɓanoo ɗun sonnaaɓe mun ɓen. An wi'aa ɗun sonnaajo maa on wattaa ɗun. Haray ko ɓay tun o anndaa. Ɗo felliti ko anngal anndugol ko moƴƴere woni e muuɗun. Si naa ɗun o sakkatanooko. Si on tigi no anndi kan pes, o tewi ko o wi'i o dartike ɗun ɗon, haray no hulaa taw o yaltu diina. Sabu na mo sakkike huunde anndaande ka diina wonde nde ɗoo ko e diina nde jeyaa, o wi'i ɗun wattaake, maa o jalkiti, maa o waɗi awaama, maa o haɓi ɗun, haray no hulɓini haa taw on tigi ɗun ɗon yalti mo diina kan. Sonnaajo on, so o suɓike wakkilagol ŋatnira ñiiƴe ɗon, hay si ɗun addi sertigal ngal, haray no moƴƴi. Ko baraaji o heɓata. Si o wi'i, to o hulii ta dewgal ngal bonu, o ɗumannike, haray o ƴetti ko ɓuri fanɗude kon e wiyata, haray o yaltaali diina. Kono non ko ɓuri moƴƴude kon ko yo wakkilo ɗon, hay si ɗun addi yo ɓe sertu. En tori Alla ta ɗun addu certigal ngal, Alla yo gorko on yo faamu, o hula Alla, o acca sonnaajo makko on buumo. Embale ɗun no foti tawi sonnaajo maa on ko an tun anndi hino labaa no kaani. Ɗen anndi Pullo Fuuta wi'i ko yiitere yi'aali ɓernde ƴawantaa. Kono si yiitere yi'ii wonde ɓernde ƴaway de. Si yette soojo on yi'ii, yi'itike, yi'ii, yi'itike, si o ɗumannoyi ko haɓɓitike o henndoto haray, haray naa ko juhini. Ko Ahmad Shawqi wi'i ko nadratun fa ibtisamatun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Ko heewi kon relation ji ɗin hakkunde gorko e debbo, relation ji bonɗi ɗin ko fuɗɗortata ko ndaarugol, ko si on tigi yi'ii. Si o ndaari, ɓe ndaarindiri, ɓe moosindirani, ɓe hiwrondiri, ɓe yewti, ɓe waɗay rendez-vous. Si ɓe waɗi rendez-vous, ɓe fotti, haray tana ari. Tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo, arsiken kadi gollitirgol. Naam, landa sakkitingal ngal. Kono ka sappagol hayre nden ɗon, ko ñaamugol kaa ko nanugol? Kono hadis arɗo kadi, hunna lahunna wa liman ata alayhinna min ghayri ahlihinna liman arada al-hajja wal umra. Naam. Eywa, ka sappagol hayre nden ɗoo ko junngo ñaamo ngon, kan Rasul sallama yu'jibuhu tayamunu fi kulli shay. Rasul sallama no yiɗuno waɗirgol ñaamo piiji ɗin fow. Ko ɓuri moƴƴude on tigi sappor ñaamo ngon. Bismillahi, Allahu akbar. Ɗun ɗoo ɓuri moƴƴude e ɗi sapporgol nano ngon. Kono so on tigi sappori nano ngon kadi, no, ka yonugol no yona, kono non ko ɗun ɗoo ɓuri moƴƴude. Amma miiqaatuuji ɗin, kan Laamɗo maaki, hunna lahunna. Wa liman ata alayhinna min ghayri ahlihinna liman arada al-hajja aw al-umra. O wi'i, ɗii ɗoo nokkuuji ko kanji. Hunna lahunna. Kanji ko kanji. Maanaa kanji ko kanji, kanji ko jeyɗi ko yimɓe majji on. Yani, hunna li ahlihinna. Ko ɗun woni ko faandaa kon, hunna li ahlihinna. Ɓene ko kañun woni kañun. Maanaa kono ko faandaa ɗoo, ɗii ɗoo nokkuuji Dhul Hulayfa, ɗun ko yimɓe Madiina e yimɓe Sham, e yimɓe Madiina, e Al Juhfa, ko yimɓe li ahli Maghrib, Yalamlam ko yimɓe iwrooɓe Yaman, e Qarnul Manazil ko yimɓe iwrooɓe Najd, Dhatu Irq ko yimɓe iwrooɓe Iraq. Jooni non ɗun ɗii ɗoo ko waɗanaa ko fii iwrooɓe ɗon ɓen, maa arɗo ɗon, hay si naa ɗon o iwri, hay si naa ɗon o jeyraa. Jooni, min ahlil Maghrib, si on tigi yaaroyi Madina, huwa laysa min ahliha, lakin ata alayha, o rewi ɗon, haray ko yo harmin ɗon. O wi'ataa jooni ko yo accu ɗon, o artoya Juhfa ga, o yaha o harmina ɗon, ɓay kanko ko e yimɓe Juhfa o jeyaa. So o rewoyi tun e ɗiɗa, kala ka o rewri, haray ko ɗon o harminta. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ne. Assalamu alaikum. Ko homɓe, homɓe? Ay, ɓe heɓi audio. Audio. Sonna e Mamse, Lamɓe Jongo Daraba. Kañum e worɓe, e Doŋol. Alhaji Abba Doŋol. Bon, assalamu alaikum. E mo hanki o. Ay, mi wi'i, mo hanki o, e mo hanki. E fof no heɓi faade o julɓe, fof so maɓɓe jiyaaɓe gorgora ɓen.